أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين. الحمد لله على كل حال. Alhamdulillah, maremu soninko, a do soninkan konanu, ku benu yaxan ga woyi, a do ku benu ga warno terinka. O duwawu ɲa da xa da, na duwawu muna maxa. Ken dangi halle, o hay bira beri lenki. Bira ke ni bira be, kappe be ga o maxa, o ga ra toxon saxu ti Urwatul Wusqa. Urwatul Wusqa, jamane ke ri lenki Mali ndi yere. A wa sero nanti association ni wono wono ga kahuma me. Pour que nan giri, na dinan dema, na silamaxun dema, na silamaxun dema, na silamun dema. Ken hukumu noxondi, goleri ware o maxa ku waxati, ke waxati noxondi, ken ga ni jamane noxondi, a koni nanti non, il faut que o na hayi, no haqirilan kini constitution, xibaare be ga o tari. Ken ga ni avant-projet ŋa. Avant ça, o wa a ko naxara nanti Urwatul Wusqa, taxu yime be ga wayi, ken ni na silamaxun defa, na silamun defa. A ga ma koni sere be ra, sere gabe ra wa simbana, peut-être nanti no o kahuma meyi, Urwatul Wusqa kahuma meyi, pour que nan giri, xibaare be ga o tari sisanu ku, ni jonko i keɲe, ayi, kempe. Ke xibaare be ga o tari, ken ga ni avant-projet ŋa, ke la ɲi déjà Urwatul Wusqa ŋo, kamana kahuma me, nan giri ni jonko i ku golli. Alhamdulillah, lenki, o taxu yime ŋa ni kebe yere, o xaramoxo wo maxa yere, Ibrahim Silla, o worini digame tengoye na sabu ɲa, dimanche danginte ke, samedi danginte ke, o wure yere, le 17 décembre, ken ga gemu samedi danginte ke, 17 décembre, san 2022, comme on dit en bambara, en soninké. Soninké. 2000 sine. Voilà. A do 22. Voilà. Donc, taxe be ga ɲa ko centre islamique ŋa yere. Sehe ŋa wuru kebe kama, ken ni laïcité ɲe. Laïcité ke a bugu minna. A bugu minna, a ri o ku maxa xan waxati yere. Donc, a ra mani dabari yere, a ra mani bonondi yere. Digame ke wuru ke ya kama. Mais o do xaramoxo do me, Ibrahim Silla. Donc, o worini digame n kinayi. A ke ɲime xa hana i birandi. Wa a xa hana ra i haqirilan kini bira ke ri. Laïcité n xibaare ke kama. Donc, o wa gikiri nanti ke masala noxondi. An kun benu ga kamana hayi, wala ma an kun benu ga kamana terinka. A ga worini na gabe kita, na mugu o mare me ke noxun ŋa, Ibrahim Silla, par rapport golle be ga ɲa samedi danginte ke. Ibrahim, salam alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Silla. Aba Touré. Or basi nda? Basu onto. Masha Allah. Alhamdulillah. Sa. Aba. Alhamdulillah, comme an ɲime da digamun terenga. Keta, an ga na du présenter. Hari gana nge gara avancer déjà. Moxo siri. Ken nange hale, o mare mo kamano terenga. Inshallah, bismillah. Ŋo digamen joppana, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulih. Ken palle mare mo, terenkan dano do hayindano, o xaramoxo Touré ŋa ra kon moxo be, nke toxoni Ibrahim Silla. Kem dange halle, a ga ra ko moxo be sibiti danginte ke, me ɲi xore be ga ɲa centre islamique ni, Urwatul Wusqa maxa, a hiɲi hi be go jamane di, nanti na jamane n sharia xore ke ŋa ni constitution ŋa. Ouais. A hukurma ŋa muna nan dabari jamane lemun su ni haqirilan kuna di. Ouais. Ken killen kama, ho constitution ke ri, a digindo ku silamenu ya moxo siri. Masha Allah. Wo ken xili nanti laïcité. Allahu akbar. Arabunu wo tini elmaniya. Ken digindo ya moxo siri. Bari na sabu ɲa juko bure ho na i jonkoni jamane ke. A Suisse, an ga na ti barma na xaw ke ɲaana, wo ti nti jamaane ni laïkiya. Laïcité. O ku silaamen da toxo hinu go ɲaana, o na diga siko kane xana ti jamaane ni laïcité. Allahu akbar. Comme an ga ra kon moxo be laïcité ke me a ga bu, a ga giri noxu be. Bari duna hi hi go no ŋa. Ouais. An ga na muna na jaga, an diga na Alla siriye. Ouais. Bon, laïcité, Tubabun xanne ya, nasaran xanne ya. Oui. Hibe gani a sare français ya. Français. Na sabu ɲa, français nu sini late gilli 1800 waxati. Tunkaxu ɲa yu maxa, ken na république ntano. Roi ɲa yi noŋa. Roi n xana ro nasara moru ɲa yi golin do me. Ken pi noxondi, u jama lemuna ko nanti u daxunŋa gabe ro kun kita. Tunka ŋa na ho ɲa, nasara moru nu ku wa dangi ndunu maxa. Allahu akbar. Ken noxondi, manxaye ligiru maxa noxo, ken xili comme révolution française. Ken ŋo ɲemene birabe, wuri kata tunka yugo ŋa na xendi. Hanganga xenu, wura hinu hilla wutu, tunkaxu ɲeme ku maxa noŋa. Ken pillandin xana, jamane ŋo gollini layike a wo ke kamma. Ken ŋa ni hibeyi, Alla mpi, i do diina mpi ra xenta jamane xibareri. Allahu akbar. Jamane mporoba ho, Alla mpi ntari, diina mpi ntari. A jonko i nasaranu ɲa yi, o ra kun xoni doxo ari moxo siri. Allahu akbar. A wo xomi hike joppe kiɲe. Ken dangi hallani sa, xomi o suga seru moxo be. Français nu, nasaranu giru jamane, o ri xeno ku jamane ko noriga, kamero ho sine. Wari wure ken bana tintiyo ku kamma. Ken tintiye noxondi, o kundu waxati ya nan diga, moxo yime gor toro du wutu, haranda ye du wute ke ya du wute kuti. Allahu akbar. Bari nasara ke ga diga na fo buruku be toxo yere. Ouais. Harsa kun toxo yere, a go kano o dambe no o diina no ku bonondi. Masha Allah. Ken ɲi go, ken ho xore ni laïcité mpike. O xaramoxo. Salam alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Gina yi n ga ra famu. Vers 1805, comme an ga ra koni moxo be. Donc, laïcité ke, nasara morunu ke ŋa ni prêtre nu do hotananu yi. Donc, ku ɲa ɲi hankamanu taxundini. Moxo siri, wuro hankama ɲi gollini do me. Hankama ɲi gollini. Hankama ŋa na ta dumbeni, o xawtini a dumbeni. A na ta xulleni, o xawtini a xulleni. Ma ken noxo ɲeri sa jamana lemu ŋa ri révolté. Ni moxo siri a ɲa kundu ɲa yi. Allah. Bon, jamana lemu maxa kun ke sembera na hankama ŋa na xena yandi a na ke diina gume ɲa yi. A na seheda yi. A go maxa. Comme a go maxa moxo be. Oui. Xa ku lagaru ɲa jamana lemu na xaru katuya. Wotini xa muɲa an sabara kamma, wona fankamanu demu kamma. Ke ŋa ni nasara mori ŋa, ke ŋa ni église ŋa. Allahu akbar. Bon, ken pi bana le ɲo ku maxa no ŋa. Ken da yi silamaxu maro Faransi ŋuɲe ke kamma. Alhamdulillah, comme o maren son ken gabe ŋo do ken banŋe ya. Oui. Bon, no ɲi me a tele ŋunte he, pour que laïcité ɲaŋoye, o mare mu benu go Faransi ku ŋa tu. Oui. Bari hibe gana hari musoro no hijab ŋa lenki, xarle malla na antar no Faransi lakolin kandi. Dans les lieux publics, c'est interdit. Yo, lakolin kandi an na ra nan xatana baka. Oui. Nan xatana baka. Allahu akbar. Ken laïcité kille bane Faransi, ministre baye no sisa, sini dantanu ko noxon ga, misire be texana kata kame misira yi. Salira yi, Faransi noxondi. Ken su ɲaana ti ke laïcité bana yi. Xa ke laïcité bana o killen kini goro jegenu nun do juku bure ndamben su. Oui. Bon, waro ku maxa yere, o ku soru ku xara wutu. Bari, o maxa a kata Faransi diinan pi naxa sini, wura jonko yo ko ya, o ku jamane ke xa hangani silame ɲa yi. O ku ɲa li ta yere. O ku ɲa li ta yere. Oui. O ga ri ta yere xana, o ga ra haro do wutu, sere benu nasaran pa xarlanga wuya. Allahu akbar. Haranda yo wuro sugani fata bane ga o digan bane ku konni. Oui. O yi me mare muɲani. Oui. Ku ɲaana ken bane wutu nanti wa ɲaana ku diina ke gaja. An da ti o dangini noxu su, o na laïcité ke a bugu nan kana xa kuru. An ga na hayi ke laïcité mpi xotoranu menu ŋa. Waxati be 91 hanka yille ŋa ɲa. 91, la révolution. Hanka yille ŋa ɲa, oui. Mo révolution ŋa ɲa, Musa ga xenu, hanka ŋa yille. Ku benu ga ro hana be wutu, ken ŋa ti nda ɲi sunka songena ke ho gani kutande mpiya. Barnu kuro, hikiri karanu kusu, a su kabene jamanin. Oui. Musa xenu sunka so, ar ken sunka so bane, o ra ken girindi bakano. La horma be ga sunka son kamma, bar na sabu na ti jamane ni layi kiɲe. Oui. Xa an ga na hayi, hi kutu be gono, ken ŋo dinan tananu, horoman saxun jamane ni, o ra kun toxu batin. Oui. N ga na misali tinte kona da, hay xaso beri, o na kata sine ɲimere ɲe. Yo. Janvier premier. Nasara nu ku ga ro jamane keri, lakol nu ku ɲi u ya maxa, o na noxu beri ga nasara moro nu ku a ɲi lakol nu ku gérene. Ouais. Bon, o ga ro do wutu, na ke toxo moxo beri, kun gestion ke noxondi. Hibe gani u sallu kuru dinan sallu ŋa na tinto na xaraw ŋara. Allahu akbar. Bon, haro do wutu, o sor ku toxo ke ɲa kamma. Ke ɲa na wotini congé de Noël, congé de Pâques. Ouais. Ken suru na ti ti lakoli ke me ti ken xa ni laïque ya. To ku dina nta xarana ri. Donc ho ga ni o ku ho xoren ŋa ke di, ken nta ɲaana ri. Donc Pâques, congé de Pâques, congé de Noël. Congé de Noël. Ken lasuru ŋa ni ke be, ken ni nasaranu ku dinanu ku yi. Nasaranu ku dinan sallu ɲa ni ku sallunu hilliya. Bon, ken la halari, o kunda ken ŋutu. Haro xa ga ro du wutu, jamanen pankani islamiya, jamanen toxo ken killen kama. Jamane ke ri yere, o demi silame lemo yigonu xata baga lakolin kaŋa, Bamako yere, nanti mo soronŋo yimme ŋa. Allahu akbar. Soru ɲa giro xibaren. Allahu akbar. Bon, ken di i mehi gabe. Bon, o kun an ga na kono ra, o na ti ti laïcité, o kun xallen do France xallen ta bana, ta mana ni be su ni xallen ɲa. Ken digame xa ni gare ɲa. Non, ken ni gare. Ken ni gare. Ken ni gare. Silamenu ŋa na to gilli ho ɲaana, o na ke ɲa koyino ya. Bon, silamen xa hibi gan xota maxa dunan pinsu yi, ken ni an dina ke yi. Oui. An dina ke wara moxo be. O jamano to kuma Allemagne. Fatankuli jamano xore ɲa ni. Yo. Non pay ke Allemagne ambassadeur nde ma koni yere digame yere nanti kumpiti laïque ya. Ti xa Allemagne. Allemagne. Ta o balana sorno moxo sera, a ra ko Bamako yera, to kumpiti laïque ya. Ti laïque nxa, o ku ra ke ɲa wutu, wa fu buru buru be ŋa ni France xalle be. O ra ke ɲa wutu. O ra ke ɲa wutu. Allahu akbar. O ra ke ɲa wutu. Allahu akbar. Bon, ke ɲa xotoyeno ku kamma, xaranŋen killen kamma, o ku jamane, o ɲonki jongondo fo ɲaana la, jamane lakolin poyi, mais an dina nta xarana ri. Mais an ɲi ni Allemagne nu, gouvernement ŋo, dinan xaralanu, gouvernement ŋa financé ni. Mais o xaramo, ken noxoni, an ga wali nanti, o gu yime constitution noxoni, constitution xase be ga wono. O dini ti jamana lemen su, n xawa xarana, jamana nan xawa occupé ne be su santé ŋa, o su ni bane devant la loi. Mais an ga na jate liga, hibe yime ga ni xaralanu, par exemple, hibenu ga wo dinan xaranŋe ɲaana, a do borongen xaranŋun do ho tananu. C'est-à-dire, gouvernement ɲi me haju ho nta kuyi. Donc, o wa famunu ken di vraiment nanti no, hari ga wotini be su ni xalle ɲa ke, ken ni a gare maɲe. Ken na, ken ŋo xurayen kamma, be su ni xalle ɲa, a tuyinte ni ken ni gare ɲe. O kun xoni xalle, i be ga ni, o ku dinan xarala ku, o yime na no dudu xotone. Mais jamanen poroba no ku, o xalle nta koni no. N ga ra ko moxo be, harangu garen tunu ke beri. Ke sina yille, sere be nda diga bugu Bamako bolontoŋeni, an ti na nasaran jamani ɲa ri. Wallahi. O kun xa, nonu xa ni horoba noxu ɲa yi. A ro aéroport noxu. An ga na baga jamanen pale lenki, an ga na xa Bamako aéroport, o ba an ga na ro bangini, ou bien service noxu yi. A su ni nasaran tagumancu ɲa yi. O nta fo koni ken di. Xa Mali fonctionnaire su nda islamiya o nta gumance go jonga an biro ni sisa, an ga na sigo na siga an kane nanti jamane ni laïque ŋa. Bon, haramare maxu ni an ga ra wari silamenu ga giri nanti na laïcité ke buguno manni, hari code de la famille be ga ri Mali ni, nanti na o damben su bonondi, silamenu ga giri na bonondi, ouais, a kota ŋa u sembe laïcité ke yi. Wallahi. Ken sababu ɲa ni, laïcité ke hay ga ɲa diga ye ko jamane ndi, sama kundo ɲantu ɲa na wure, wo baka waxati su, worno, nande xiniya, nan sage nan diga noxon. Bon, ken diga ndambe xa na taxe ŋa, an ga na mula ken fin siga, an na kutuno. Laïcité ke xa ku wa tambuguno, an mana yinti nanti, o amuna nanti nasaranun tu, u dina bateru yi hoyo ɲaana. Silamenu do nasaranun taxu me kama, wujiner fo sine, u dina ɲaana, lakum dinukum waliya dini. Sere ben haytun wa bono nini wu duɲana nasara hasa hoyi, nani wu me na muna na mexi ken palle. Wu hay har digame be konni nanti a wurani be su ni xalle ɲa, ken ni u lampunte ŋa ni lenkiya. Unda semben kita kota su, har kota hiba yi Faransi. Ho tananta ɲaana i xallen palle. Ay har misiren xiri xanne, u laxar ŋo tino na xira noxo na maxa bo. O gara mo diga lagare. Effectivement, an bay gara kebe konni sanu, misiren xiri xanne. O wa sero nanti, nasara ke, Faransi gara noxo su mara, a wi maxa i administration ni, nanti misiren xiri xanne, an ga wa yanqana noxo yeri. A yi ti hali juma ŋa na hagu, misiren ŋa na hagu, ti kilen ta kutini. Ama dala wara wari yere, ministre yugo ɲi yere, a ɲa muna na lettre ho yugo buguni, ti wo ken loi nu appliquer ni. Donc, an digame ke wa koyini nanti no, vraiment, on xaba gili na yaxa mundu. Donc, digan xa lagare, o hikmanu ga gana hay, o wa a koni da, inshallah, nanti an tarni xembe ke, keni a hananga, Allah gana dunge, o ni continuer tay. Donc, o digan xa lagare kini o xaramoxo ya, inshallah. Tawne damar soro, an gara hibe koni, ken dem na ya malmak, o ra sorun ka bana tunta sila, islam ɲan sigi a ga wari. Allahu akbar. Ken ɲa ni, o go hibe koni sorun da, constitution ke jamale man so a ken ɲa ni, o go mun ho laïcité ken bugari. A jeme. Wa ma bugari, silamaxo gajaŋe he, gulla sere he. O nda ti kota be, o nda référendum wa, o wo tini o nta yi. Almaminu sigira xore o kene ngira. Almaminu sigira xore kori, o na hi be ga ni silamenu wa na soro hakarla wasari. Ke ni fara be su na ke ni me yi, harta kota tana, Alla nda taxe tana koy me yi, o na fo ka hay. Inshallah, o wa n kuyini na mama, o duwawu ɲaana, o wa ko na gara nanti Urwatul Usqa, na ko na gara président ɲamara o noxone Abdul Qadir Haydara, nanti Urwatul Usqa a ra ke ŋuyinte ni be su ra. Jamaane noxone a do jamaane palle. Objectif be ga wa yi doro, na diinan dema, na diinan dema, ndanun dema, o n giri na sigi ti me yi. Ke be ga ni laïcité ke yi, bi iznillah, awa bakari. A bugari lenge wa bakari. A bugari kumbani awa bakari, bi iznillah. Inshallah. Salli ala nabi. Sallallahu alayhi wa sallam.